Ինչպէս գիտէք, անցեալ չորեքշաբթի սկսանք խօսիլ Սուրբ Հոգիին պարգեւներուն մասին եւ ըսինք, թէ Սուրբ Հոգիին պարգեւները Աստուծմէ տրուած կարողութիւններ են, որպէսզի գործածուին Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ, Աստուծոյ ծառայելու։ Եւ ըսինք նաեւ, որ Աստուած կու տայ այս պարգեւները իր ուզածին պէս, իր Սուրբ Հոգիի միջոցաւ եւ ամէն մէկուն իր պէտքին համաձայն, իր կարողութեան համաձայն Աստուած բոլորը կը բաժնէ։ Եւ անշուշտ Աստուած գիտէ ով ինչ կրնայ ընել, եւ եկեղեցիի մասին որ խօսեցանք անցեալ շաբաթ, ըսինք, թէ եկեղեցին անդամներ ունի եւ ամէն մարդ նոյն պարգեւները չունի, Աստուած ամէն մէկուն տարբեր պարգեւ մը կու տայ, որպէսզի իրարու լրացնեն, եւ այս պարգեւները միասին բերուելով, երբ որ գործածուին, Աստուծոյ թագաւորութիւնը յառաջ կ'երթայ եւ կը տեսնենք, որ Աստուած կը փառաւորուի եւ Աստուծոյ գործը յառաջ կ'երթայ։ Այսօր պիտի անցնիմ Սուրբ Հոգիին պարգեւներուն ցանկին, որմէ վերջ մի քանի կարեւոր կէտեր ալ պիտի ձեր հետ բաժնեկցիմ Սուրբ Հոգիին պարգեւներուն հետ կապուած։ Ամբողջ այս պարգեւները որ կան, ընդհանրապէս կը տեսնենք ասոնք Առաջին Կորինթացիս 12-ին մէջ եւ Հռոմայեցիս 12 եւ Առաջին Պետրոս 4, հոն է որ կը յիշուին Սուրբ Հոգիին պարգեւները։ Այսօր կ'ուզեմ արագ կերպով անցնիլ այդ պարգեւներուն վրայէն, գալիք շաբաթներուն քիչ մը աւելի խորունկ պիտի երթանք, մասնաւորապէս տեսնելու, թէ որոնք Աստուած տակաւին կը գործածէ եւ անոնց պէտքը կայ եկեղեցի մէջ եւ որոնք այս դարուս մէջը կեցած են, ըսեմ, կամ թէ Աստուած այդ մասը, այդ պարգեւները այլեւս չի գործածեր, բայց առաջին դարու մէջ այդ պարգեւները պէտք էին եւ գործածուեցան։ Անշուշտ աւելի պիտի յստակացնեմ ինչ կ'ըսեմ, հիմա կարճ ձեւով կը խօսիմ, բայց երբ որ սկսինք խօսիլ ամէն մէկ մասին, շատ աւելի պիտի յստականայ եւ պիտի ըսեմ ինչ են տարբերութիւնները այս պարգեւներուն։ Առաջին պարգեւը, որ կը տեսնենք, Առաջին Կորինթացիս 12:8-ին մէջն է, կ'ըսէ, 12:8 կ'ըսէ, ներողութիւն, 12:8։ Հայերէնը եւ անգլերէնը քիչ մը տարբեր տեղերն են։ 12:7-ի մէջ կ'ըսէ. «Ան որ պիտի սորվեցնէ», իմաստութեան մասին կ'ըսէ, ճիշդ բառերը փոխուած են, ինչու չեմ գիտեր աստեղը։ Առաջին Կորինթացիս, ներողութիւն, սխալ տեղ բացեր եմ, Հռոմայեցիսն է, անոր համար։ Առաջին Կորինթացիս 12, Առաջին Կորինթացիս 12:8։ Սխալ տեղ բացեր ենք։ Okay։ Առաջին պարգեւը կ'ըսէ. «Մէկուն հոգիով իմաստութիւն»։ Հետաքրքրական է, պարգեւներու մասին որ խօսեցանք, ըսինք հոգին կու տայ, եւ այս իմաստութիւնը հոգիէն տրուած է։ Հոգիէն տրուած է, եւ ասիկա աստուածային իմաստութիւն է, մարդկային իմաստութիւն մը չէ, եւ այս անձը, որ այս պարգեւը ունի, ամէն բանի լուծումներ կրնայ տեսնել, գտնել Աստուծոյ ակնոցներով դիտուած եւ Աստուծոյ սկզբունքներով հաստատուած, ըսենք, պատասխաններ կամ լուծումներ կրնայ տալ եւ օգնել, որ գտնուի։ Երկրորդը, նորէն 8-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Հոգիով իմաստութեան խօսք տրուած է, ուրիշին գիտութեան խօսք»։ Գիտութեան խօսք։ Ամէն մարդ գիտութիւն չի կրնար ունենալ, ինչ որ Աստուծմէ կու գայ, այս գիտութիւնը սուրբ գրային գիտութիւն է, եւ պէտք է ըսեմ, որ ամէն մարդու չէ տրուած։ Օրինակի համար, բաներ կայ, որ մարդիկ լաւ կը յիշեն եւ լաւ միտքերնին կրնան, անձինք կան, որ կրնան այս մէկը ընել։ Ատիկա աստուածային պարգեւ մըն է։ Եթէ ինծմէ հարցնէք համարի մը տեղը, միտքս չի գայ, չեմ կրնար, չէ, յիշել համարներու տեղը։ Գիտեմ համարները, բայց համարներուն տեղը չեմ յիշեր։ Այդ գիտութիւնը ինքնին աստուածային պարգեւ մըն է, որ Աստուած կը բաժնէ եւ շատ մը տեղեր պէտք են եւ օգտակար են եւ եկեղեցիին օգուտին համար են։ 12:9-ին մէջ կ'ըսէ. «Միւսին հաւատք, նոյն հոգիով»։ Նորէն հոգիով տրուած է այս մէկն ալ, հաւատք տրուած է, հաւատքի մէջ զօրաւոր է։ Ուրիշին կ'ըսէ բժշկութեան պարգեւներ, նոյն հոգիով, նորէն հոգիով բառը կը շեշտէ, բժշկութեան պարգեւ տուած է, որովհետեւ այս բոլորը հոգիէն կու գայ, հոգիով բառը հոն կը շեշտուի։ 9-րդ համարին մէջը բժշկութեան պարգեւներ կ'ըսէ, այսինքն, հաւատքէն վերջը բժշկութեան պարգեւը կայ, որ աղօթքով, ձեռք դնելով կ'ըլլար, եւ ասիկա նաեւ կը շարունակուի 28-րդ համարի մէջ, կը շեշտէ 30-րդ համարի մէջ նորէն կ'ըսէ. «Եւ Աստուած եկեղեցիին մէջ դրաւ մէկ քանիները, նախ առաքեալներ, երրորդ մարգարէներ, հրաշքներ գործողներ, ետքը բժշկելու պարգեւ ունեցողներ»։ 30-ի մէջ կ'ըսէ. «Միթէ ամէնքը բժշկութեան պարգեւներ ունին, միթէ ամէնքը լեզուներ կը խօսին, միթէ ամէնքը թարգմանութիւն կ'ընեն»։ Կը տեսնենք, որ այս բժշկութեան պարգեւն ալ Աստուծմէ կու գայ եւ անոր հետ հրաշքներ կատարելու պարգեւը հոս կը շեշտուի։ Անկէ վերջը, 10-րդ համարի մէջ, 12-րդ գլխուն 10-րդ համարի մէջ, կը խօսի, ուրիշին կ'ըսէ հրաշագործութիւններ, ուրիշին մարգարէութիւն, մարգարէութեան հոգին։ Հիմա մարգարէութիւնը, մենք երբ որ մարգարէութիւն բառը կը կարդանք, միտքերնիս կու գայ Սուրբ Գիրքի մէջի մարգարէները, որ մարգարէացան գալիք բաներու մասին։ Այս մարգարէութիւն բառը նոյն ատեն կը նշանակէ, թէ մէկը կրնայ Աստուծոյ խօսքը խօսելով մէկու մը ըսել բան մը, որ այդ մարդը, այդ անձը պէտք ունի եւ անկէ ուղղութիւն կ'առնէ։ Ըսել չէ, թէ անպայման այս մարգարէութիւնը գալիք ապագայի դէպքերու մասին է։ Հակառակ որ Աստուած կարող կու տայ այն ալ, եթէ պէտքը ըլլայ։ Անկէ վերջը կ'ըսէ. «Ուրիշին հոգիներու ընտրութիւն, ուրիշին հոգիներու ընտրութիւն»։ Աս բառը, ընտրութիւն բառը discernment, discernment բառն է, որ զանազանութեան հոգի է։ Մէկը, որ կրնայ զանազանել շիտակը սխալէն, ծուռը շիտակէն, եւ ասիկա շատ կարեւոր պարգեւ մըն է, որ կ'յուսամ որ ամէնքս ալ ունինք, անշուշտ այս պարգեւը կը զօրանայ, երբ որ մէկը Աստուծոյ խօսքի մէջ աւելի կը զօրանայ, եւ կարեւոր պարգեւ մըն է։ Անկէ վերջը, 10-րդ համարը կը շարունակէ, կ'ըսէ, հոգիները, ուրիշին զանազան լեզուներ, զանազան լեզուներ։ Հոս լեզուներու շուրջ կապուած հարցում մը, որ միշտ կայ, արդեօք լեզուներ խօսիլը այսօր կարեւոր է, կամ թէ Աստուծմէ է, Սուրբ Հոգիէն է, ինչ որ անցեալ չորեքշաբթի քիչ մը հարցուցինք։ Հոս կ'ըսէ զանազան լեզուներ, մէկ լեզուի մասին չի խօսիր։ Ըսել է թէ ինչ որ պատահեցաւ Գործք Առաքելոցի մէջը, երբ որ աշակերտները սկսան Աստուծոյ խօսքը տարածել, տարբեր լեզուներ, զանազան լեզուներ կը խօսէին։ Մէկ լեզու չէ, ինչ որ այսօր մարդիկ կ'ըսեն Սուրբ Հոգին կը խօսեցնէ եւ անշուշտ մէկը չի հասկնար նախ եւ առաջ։ Աս լեզուները, զանազան լեզուներ, երբ որ կ'ըսէ, հասկնալի լեզուներ էին եւ մարդիկ կը հասկնային։ Ուրիշներ կ'ըսէ, կը շարունակէ, ուրիշներ թարգմանութեան, լեզուներու թարգմանութիւն։ Ուրիշ համարի մէջ կ'ըսէ, եթէ մէկը լեզուներ խօսի, ուրիշ մըն ալ թող թարգմանէ, թարգմանող թող ըլլայ։ Աս ալ պարգեւ մըն է, որ այս օրերս չենք տեսներ, չենք գտներ։ Ուրեմն պարզապէս ասոնք կ'ըսեմ, որպէսզի ձեր մտքերը աշխատին տեսնելու, թէ ինչ կը պատահի այստեղը։ Անկէ անդին կը շարունակէ պարգեւներու մասին 28-րդ համարի մէջ, կ'ըսէ, եկեղեցի մէջ դրաւ մէկ քանիները, երրորդ վարդապետը, ետքը հրաշքներ գործողները, բժշկելու պարգեւներ, օգնողներ կ'ըսէ, օգնողներ։ Աստուած մի քանիներուն պարգեւ տուած է օգնելու։ Աս ալ պարգեւ մըն է։ Ամէն մարդ այդ պարգեւը չունի։ Եթէ դուն պէտք մը կը տեսնես եւ սրտիդ վրայ կը ծանրանայ այդ պէտքը, անմիջապէս օգնութեան կը հասնիս։ Ատիկա պարգեւ մըն է, ամէն մարդ չունի այս մէկը։ Անկէ վերջը 28-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Կառավարողներ, կառավարողներ», ուրիշներ Աստուած ուրիշներուն տուած է կառավարութեան կարողութիւնը, այսինքն մէկը, որ կրնայ կարգի դնել ամէն բան եւ ամէն բան կառավարել կարգ-կանոնով։ Աս ալ բան մըն է, որ Աստուծմէ տրուած է եւ պարգեւ մըն է։ Հռոմայեցիս 12:8, 12:8, կ'ըսէ. «Յորդորող, ան որ յորդորել, պիտի յորդորէ, յորդորելու ետեւէ»։ Այս յորդորելն ալ պարգեւ մըն է։ Անգլերէնով exhortation կ'ըսէ, exhortation։ Յորդորողներ պէտք ունինք։ Ասկէ ամիս մը առաջ, եթէ կը յիշէք, պատգամ մը տուի, յորդորողներու պէտք ունինք։ Եկեղեցի մէջը շատ կարեւոր է յորդորողները, անոնք որ պիտի քաջալերեն մարդոց, անոնց որ ձեռքէն պիտի բռնեն եւ վեր վերցնեն, իրենց յոյս տան, իրենց օգնեն, որ իրենց ուրախութիւնը, խաղաղութիւնը ետ գտնեն։ 12:7-ին մէջ կ'ըսէ. «Սպասաւորութիւն ընողներ, սպասաւորութիւն ընել, անոնք որ միշտ կը հասնին, գործ մը ըլլայ, անմիջապէս պատրաստ են ընելու, ըլլայ ատիկա եկեղեցիէն ներս, ըլլայ ատիկա եկեղեցիէն դուրս, ճաշի ժամանակ, ճաշկերտի ժամանակ, եւ մի քանի անձեր գիտեմ, որ այս պարգեւը ունին, մէկ իրենց բան մը չ'ըսեր, անմիջապէս կը նետուին եւ սպասաւորութիւն կ'ընեն ուրիշներուն։ 12-րդ գլխուն 7-րդ համարը ուրիշ պարգեւն ալ կ'ըսէ. «Սորվեցնել, անոնք որ կրնան սորվեցնել»։ Ուսուցիչ բառը հոս պիտի գործածեմ, ուսուցչութիւն ընել։ Կը խորհիմ անձնական իմ պարգեւներէս մէկը սորվեցնել է, քարոզելէ աւելի սորվեցնել։ Աս ալ աստուածային պարգեւ մըն է, որ Աստուծմէ կու գայ։ 12-րդ ուրիշ պարգեւ մը, 12-րդ գլխուն կ'ըսէ. «Ան որ կրնայ բաշխել, տուողներ, առատաձեռն տալ, աս ալ պարգեւ մըն է Աստուծմէ եւ կարեւոր պարգեւ մըն է»։ Շատ գեղեցիկ բան մը, որ ամէն մարդ կրնայ ընել այս մէկը, բայց անոնք որ այս պարգեւը ունին, առանց չափելու, չափչփելու, միշտ տալու ետեւէն են։ Եւ վերջին պարգեւը, որ հոս կը յիշուի, բաշխել կ'ըսէ, եւ վերակացու ջանքով, եւ ողորմի, ողորմող յօժարութեամբ, ան որ կ'ողորմի, միշտ տկարներուն կը հասնի, կ'ողորմի, եւ աս ալ պարգեւ մըն է։ Եւ ինչպէս ըսի, ասոնց մասին գալիք շաբաթներու մէջ աւելի պիտի խօսիմ եւ աւելի խորունկ պիտի երթանք, բայց կը տեսնէք այստեղ արդէն 16 պարգեւներ յիշուեցան, կարելի է ուրիշներ ալ կան, չեմ գիտեր, վստահ եմ կայ ուրիշներ ալ, բայց ասոնք գիտցուած պարգեւներ են, որ եկեղեցիին ամէն մէկ անդամ ասոնցմէ գոնէ մէկ հատը կ'ունենայ։ Ասոնք Սուրբ Հոգիէն տրուած պարգեւներ են։ Եփեսացիս 4:8-ի մէջ կ'ըսէ. «Յիսուս ինքը պարգեւներ բաժնած է»։ Յիսուսի բաժինն ալ կայ ասոր մէջ։ Եփեսացիս 4:8-ը կ'ըսէ. «Անոր համար կ'ըսէ. "Բարձր ելաւ, գերութիւնը գերի բռնեց ու մարդոց պարգեւներ տուաւ"»։ Որո՞ւ մասին կը խօսի ասիկա, եթէ ոչ Յիսուսին։ Եւ ի՞նչ են այս պարգեւները։ 11-րդ համարի մէջը կարդանք, կ'ըսէ. «Եւ ինք մէկ քանին տուաւ առաքեալներ ըլլալու, մէկ քանին մարգարէներ, մէկ քանին աւետարանիչներ, մէկ քանին հովիւներ եւ վարդապետներ»։ Այս բոլոր պարգեւները, որ հոս կը յիշուին, առաջնորդութեան պարգեւներ են, որ Յիսուս ինքը կը բաշխէ, կ'ըսէ, ինքը տուած է, եւ ասոր մէջ ալ իրեն ամէն մէկը իր բաժին ունի, եւ ինչպէս ըսի, ասոնցմէ ոմանք անցեալին էին, ներկայիս չկան, օրինակի համար առաքեալներ, առաքեալները անոնք էին, որ Յիսուսը տեսած էին, այսօր ոչ մէկը կրնայ ինքզինքը առաքեալ անուանել, որովհետեւ ոչ մէկերնիս ականատես եղած ենք Յիսուսի այս աշխարհի վրայ։ Հիմա կարեւոր բանը ասոր մէջ այն է, որ, ինչպէս ըսի, ամէն մէկ անդամ ունի իր պարգեւը, բայց ինչպէս կարելի է գիտնալ, թէ ինչ է քու պարգեւդ։ Աննա քոյրը այսօր բացակայ է, անցեալ չորեքշաբթի հարցուց, ըսի պիտի խօսիմ ասոր մասին, եւ ըսեմ ինչպէս կարելի է, անշուշտ Աստուծմէ պիտի գայ ասիկա, եւ ան բանը, որ Աստուծմէ կու գայ, ըսել է, թէ Աստուծոյ խօսքին հետ կապուած բան մըն է, եւ ինչ որ Աստուծմէ կու գայ, Աստուծոյ փառքին համար պիտի գործածուի։ Եւ ինչպէս կարելի է մեր պարգեւը գիտնանք, եթէ ոչ, երբ որ Աստուծոյ խօսքը կը քարոզուի եւ կամ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք։ Աստուած կը խօսի, Աստուած մեր սրտերուն կը դպնայ, եւ ըսեմ քարոզչութիւն, բայց նոյն ատեն Սուրբ Գիրքի մէջը մարգարէանալու բառը կը գործածէ, ինչպէս քիչ առաջ բացատրեցի, մարգարէանալ ըսել է Աստուծոյ խօսքը գործածել եւ մէկու մը պէտք եղած խօսքը տալ այդ վայրկեանին, որ այդ անձը պէտք ունի։ Առաջին Տիմոթէոս 4:14։ Կ'ըսէ. «Անհոգ մի ըլլար քու վրադ եղած պարգեւին վրայով, որ մարգարէութեամբ քեզի տրուեցաւ, երէցներուն ձեռքերը քու վրադ դրուելովը»։ Կ'ըսէ, այն պարգեւը, որ քեզի տրուեցաւ, անհոգ մի ըլլար։ Ինչպէս եղաւ այս մէկը Տիմոթէոսին, կ'ըսէ, մարգարէութիւն քեզի տրուեցաւ, որ մարգարէութեամբ քեզի տրուեցաւ։ Այս մարգարէութեամբ ըսուած բառը ճիշդ այն է, որ բացատրեցի, որ Պօղոս առաքեալը Տիմոթէոսի խօսեցաւ իրեն Աստուծոյ խօսքով եւ իրեն յայտնեց, թէ ինչ էր իր պարգեւը։ Հիմա շատեր կը հարցնեն, իմ պարգեւս ինչ է, չեմ գիտեր։ Ձեզի կրնամ ըսել, որ Աստուած ամէնուս ալ կը յայտնէ, եթէ մեր ականջները բաց են եւ եթէ մենք պատրաստ ենք այդ պարգեւը ընդունելու եւ գործի դնելու։ Շատերը չեն գիտեր, որովհետեւ կամեցողութիւնը չունին այդ պարգեւը գործածելու։ Եթէ կը յիշէք տաղանդներու առակը, անոնք որ ունէին, աւելին տուաւ։ Ան որ չգործածեց, իրենցմէ առնուեցաւ այդ ունեցածն ալ։ Մէկը որ Աստուած բաժնած էր ան անձին, որ չգործածեց, անի իրմէ առնուեցաւ։ Ուրեմն այս սկզբունքը այս Սուրբ Հոգիին պարգեւներուն մէջ կայ, որ մէկը պէտք է այդ պատրաստակամութիւն ունենալու, նուիրուելու եւ ծառայելու։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ Հռոմայեցիներուն, որ կը գրէ. «Պօղոս Յիսուս Քրիստոսի ծառայ, առաքեալ ըլլալու կանչուած, Աստուծոյ աւետարանին համար որոշուած», 11-րդ համարի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ. «Քանզի կը փափաքիմ ձեզ տեսնել, որ ձեզի հոգեւոր շնորհք մը հաղորդեմ, որպէսզի հաստատուիք»։ Հոգեւոր շնորհք մը, կը յիշէ՞ք, սկիզբը, երբ որ պարգեւ բառը կը բացատրէի, ըսի շնորհք բառէն մէջտեղ կու գայ։ Շնորհք բառէն մէջտեղ կու գայ։ Հոս Պօղոս առաքեալը կը գրէ Հռոմայեցիներուն ըսելով, որ կ'ուզեմ ձեզի գալ, որպէսզի ձեզի տամ այն ինչ որ, այն պարգեւը, այն շնորհքը, որ պէտք ունիք իմ խօսքերովս։ Եւ հաստատելու մասին կը խօսի հոնտեղը, եւ այդ հաստատելու մէջը, պարգեւը հաստատելու մէջ, նորէն կ'երթանք առաջին Տիմոթէոսին 4:14-ը, համարին երկրորդ մասը կ'ըսէ, որ մարգարէութեամբ քեզի տրուեցաւ երէցներուն ձեռքերը քու վրադ դրուելովը։ Ինչի՞ մասին կը խօսի այստեղ երէցներուն ձեռքերը քու վրադ դրուելովը, այսինքն երէցները հաստատեցին։ Հիմա միշտ Աստուած ինչ որ կը խօսի մէկու մը, պէտք է հաստատուի երկրորդ ձեւով մը։ Երբ որ պատգամ մը կը ստանանք Աստուծմէ, բան մը ընելու, ուղղութիւն մը կը ստանանք, Աստուած միշտ կը հաստատէ երկրորդ միջոցով մը։ Եւ երբ որ պարգեւներու մասին կը խօսինք հոս, անձ մը Աստուծմէ ուղղութիւն կը ստանայ այդ պարգեւին նկատմամբ, խօսքին միջոցաւ, մարգարէութեան միջոցաւ, եւ երէցներն ալ կը հաստատեն այդ պարգեւը։ Հիմա այսօր անշուշտ մարդիկ, եկեղեցիներ շատ մը ուրիշ ձեւեր կը գործածեն այս պարգեւներուն նկատմամբ, թէ ինչպէս մէկը գիտնայ ինչ է պարգեւները։ Ձեւով մը կը համաձայնիմ, որովհետեւ սուրբգրային բաներ են, որ կը գործածեն մէկու մը օգնելու, որ հասկնայ ինչ է իր պարգեւը, բայց նոյն ատեն ալ կը խորհիմ, թէ մէկը եթէ իրապէս Աստուծոյ կամքը կը փնտռէ, Աստուծոյ ծառայել կ'ուզէ, Աստուած անպայման անոր պիտի յայտնէ իր պարգեւը կամ պարգեւները։ Հարցարաններ կան այսօր, որ կը գործածուին, եւ ինչպէս դպրոցը, երբ որ high school էիք, երկրորդական վարժարանի մէջ ձեզի հարցարաններ տուին իններորդ դասարանին, թերեւս կը յիշէք, որ ինչ կարողութիւններ ունիք եւ ատոր համեմատ ձեր major-ը ընտրեցիք։ Ըսածիս պէս, կ'օգնէ, բայց ճիշդ ձեւը չէ, կարծելով որ մէկը իր պարգեւը հասկնայ։ Ուրեմն, ինչպէս կարդացինք առաջին Տիմոթէոսի մէջը, երբ որ մէկը պարգեւ ունի, պէտք չէ անհոգ ըլլայ այդ պարգեւին դէմ։ Առաջին Տիմոթէոս 4:14-ը նորէն անհոգ մի ըլլար, կ'ըսէ, քու վրադ եղած պարգեւին վրայով։ Անհոգ մի ըլլար։ Ասիկա աստուածային բան մըն է, որ մեզի տրուեցաւ, եւ Աստուծոյ փառքին համար պէտք է գործածուի։ Երբ որ անհոգ կ'ըլլանք, անոր օրհնութիւնները կը կորսնցնենք։ Ինչպէ՞ս կարելի է, որ միշտ արթուն ըլլանք, անհոգ չըլլանք այն պարգեւին շուրջ, որ մեզի տրուած է։ Երկրորդ Տիմոթէոս 1:6 Պօղոս առաքեալը կը գրէ, կ'ըսէ. «Անոր համար քու միտքդ կը ձգեմ, որ արծարծես Աստուծոյ պարգեւը, որ քեզի տրուեցաւ, երբ իմ ձեռքերս քու վրադ դրի»։ Միտքդ բեր, կ'ըսէ, մի մոռնար։ Առաջին Պետրոսի մէջ ալ կը կարդանք, յիշելու մասին, առաջին Պետրոս 1:13, կ'ըսէ. ձեր մտքերը գօտեպնդեցէք, արթուն կեցած, կատարելապէս յուսացէք այն շնորհքին, որ ձեզի պիտի տրուի Յիսուս Քրիստոսին յայտնուելուն ատենը։ Մտքերնիդ գօտեպնդեցէք, արթուն կեցած, կատարելապէս յուսացէք այն շնորհքին, որ ձեզ պիտի տրուի, կ'ըսէ։ Այսինքն, թեթեւի չառնենք այս պարգեւը, որ մեզի յանձնուած է։ 3-ին մէջ ալ, Առաջին Պետրոս 3, 1-էն 2 կ'ըսէ. «Նմանապէս կիները հնազանդ պէտք է ըլլան իրենց այրերուն, որպէսզի եթէ ոմանք խօսքին հնազանդ չըլլան ալ, առանց խօսքի շահուին իրենց կիներուն, ձեր», սխալ գրած եմ, ներողամիտ կը գտնուիք։ Առաջին Պետրոս, ներողութիւն, Երկրորդ Պետրոս, հիմա սխալ գրեցի։ Երկրորդ Պետրոս 1:13 սխալ կարդացի։ «Պարտականութիւն կը սեպեմ, որքան ատեն որ մարմնի մէջ եմ, մտքերնին ձգելով ձեզ արթնցնել»։ Պետրոս կը գրէ ասիկա, այսինքն յիշեցնել մը կայ, թերեւս պատգամները, որ կը տրուին եկեղեցի մէջ, անիկա կրնայ օգտակար դառնալ այս յիշեցման։ Երկրորդ Պետրոս 3, 1-էն 2 կ'ըսէ. «Սիրելիներ, այս երկրորդ թուղթը կը գրեմ, անով ձեր անկեղծ միտքը արթնցնելու, ձեր անկեղծ միտքը արթնցնելու»։ Պետրոս կը յիշեցնէ, որ նորէն ասիկա հարց մըն է, որ թեթեւի չենք կրնար առնել, եւ նախապէս սուրբ մարգարէներէն ըսուած խօսքերը եւ մեր, այսինքն Տէրոջը ու Փրկչին առաքեալներուն պատուէրները մտքերնիդ բերէք։ Մտքերնիդ բերէք, կ'ըսէ, չի մոռնաք դուք ինչի համար կանչուած էք։ Առաջին Տիմոթէոս 4:15, 4:15. «Ատոնց վրայ խորհէ, ատոնցմով պարապէ, որպէսզի քու յառաջդիմութիւնդ ամէնուն յայտնի ըլլայ»։ Շատ բաներ կայ մեր կեանքի մէջ, որ եթէ մոռնանք, չենք կրնար ապրիլ առանց անոնց։ Օրինակ, մեր հեռախօսին թիւը, եթէ մոռնանք, ուրիշներուն չենք կրնար տալ եւ մէկը չի գիտնար ինչպէս մեզի հետ կապի մէջ պիտի ըլլայ։ Եւ ասոր նման շատ մը ուրիշ բաներ, որ միշտ մեր մտքերուն մէջ ունինք, եթէ ասոնք մոռնանք, անոր վնասը կայ։ Եւ մեր պարգեւներու մոռնալն ալ իր վնասը ունի։ Ատոր համար այստեղ կը շեշտէ, մի մոռնաք, կ'ըսէ, մի մոռնաք։ Նորէն անգամ եւս, քանի անգամներ կը կրկնէ։ Եւ Առաջին Տիմոթէոս 4:13-ը մեզի կ'ըսէ. «Մինչեւ ես գամ, միտք դիր կարդալու, յորդորելու, սորվեցնելու»։ Եւ յետոյ 14 մէջ կ'ըսէ. «Անհոգ մի ըլլար»։ Միտք դիր, կ'ըսէ, միտք դիր, այսինքն միշտ խորհիր ատոր մասին։ Շատ լաւ, պարգեւս ես ինչպէս պիտի գործածեմ, այսօր ինչպէս իմ պարգեւս կրնամ գործածել, ո՞ւր կրնամ գործածել։ Այս ձեւով մօտենալ այս հարցին եւ պիտի տեսնենք, որ Աստուած պիտի դուռները բանայ եւ մեզի առաջնորդէ, ուղղէ մեր պարգեւները գործածելու իր փառքին համար։ Եւ ամբողջութեամբ նուիրուիլ այդ պարգեւին գործածութեամբ։ Հապա դուն օրինակ եղիր հաւատացեալներուն, 13-ի մէջ կ'ըսէ, միտքը դիր յորդորելու, սորվեցնելու, եւ անգլերէնի մէջը ամբողջութեամբ բառը կը գործածէ անտեղը, որ ամբողջութեամբ նուիրուիր այս գործը կատարելու, քու պարգեւդ գործածելու։ Հռոմայեցիս 12, 6-էն 8-ը, կ'ըսէ. «Ուստի մենք զանազան պարգեւներ ունենալով, այն շնորհքին համեմատ, որ մեզի տրուած է, եթէ մարգարէութիւն, հաւատքին չափովը գործածենք, եթէ սպասաւորութիւն, սպասաւորութեան մէջ ըլլանք, ան որ պիտի սորվեցնէ, սորվեցնելու ետեւէ ըլլայ, ան որ պիտի յորդորէ, յորդորելու ետեւէ, ան որ կը բաշխէ, պարզմտութեամբ թող ընէ, ան որ վերակացու է, ջանքով, ան որ կ'ողորմի, յօժարութեամբ։ Թող ընէ, թող ընէ կ'ըսէ կոր։ Այս բոլոր համարներու մէջ կը պատուիրէ Պօղոս առաքեալը, որ ըրէք, ինչ որ պէտք է ընէք, ինչ պարգեւ որ ունէք, ատոր ետեւէն եղէք։ Եւ Առաջին Պետրոս 4:11։ Կ'ըսէ, եթէ մէկը խօսի, Աստուծոյ պատգամները թող, պատգամներուն պէս թող խօսի։ Եթէ մէկը մատակարարութիւն ընէ, որպէս թէ Աստուծոյ շնորհելու զօրութենէն թող ընէ, որպէսզի ամէն բանի մէջ Աստուած փառաւորուի Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով, որուն փառք եւ զօրութիւն յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Կը տեսնենք, որ վերջաւորութիւնը այս բոլոր պարգեւներուն Աստուծոյ փառք բերել է, եւ ինչպէս միշտ կ'ըսեմ, կը յիշեցնեմ, մենք ստեղծուած ենք Աստուծոյ փառք բերելու համար։ Եթէ իրապէս պիտի ծառայենք այն նպատակին, որուն համար մենք ստեղծուած ենք, Աստուած մեզի ստեղծեց եւ կանչեց, պէտք է յիշենք, որ մենք մեր պարգեւները, որ Աստուծմէ մեզի տրուած է, պէտք է գործածենք իրեն համար։ Ուրեմն, կարեւոր, կարեւոր կէտը, այս բոլորը Աստուծոյ փառքին համար են։ Եւ մեր հոգեւոր պարգեւները պէտք է կառավարուին Աստուծոյ հոգիով։ Եւ երբ որ մէկը կ'անցնի Աստուծմէ առաջ, Աստուծոյ հոգիէն առաջ եւ կ'ուզէ իր պարգեւները գործածել, ան ալ ըսեմ, որ ընդհանրապէս դուռը կը բանայ հպարտութեան եւ փառքը ստանալու, անձամբ փառքը ստանալու, եւ Աստուած չի փառաւորուիր, եւ հոնտեղը խնդիրներ կը ստեղծուի։ Եւ ինչպէ՞ս պիտի մէկը Սուրբ Հոգիով կառավարուի, եթէ ոչ Սուրբ Հոգիին պտուղը պիտի ըլլայ զինք կառավարողը, որպէսզի այս պարգեւները լաւագոյն կերպով գործածուին։ Ի՞նչ են Սուրբ Հոգիին պտուղը, ի՞նչ է։ Սուրբ Հոգիին պտուղը այս է. սէր, խնդութիւն, խաղաղութիւն, երկայնմտութիւն, քաղցրութիւն, բարութիւն, հաւատարմութիւն, հեզութիւն, ժուժկալութիւն։ Այսպիսի բաներու դէմ օրէնք չկայ։ Երբ որ մենք մեր պարգեւները կը գործածենք այս պտուղներով, շիտակ ձեւով կը գործածուին։ Հիմա առաջին, այս պտուղները որ սերտեցինք, Առաջին Կորինթացիս 12-րդ եւ 14-րդ գլուխներու մէջ էին։ Անոնց մէջտեղ գտնուող 10-րդ գլուխը կը խօսի սիրոյ մասին։ Հետաքրքրական է, որ ինչու սէրը հոն մտած է, այդ պարգեւներուն մէջտեղ այդ սիրոյ մասին կը խօսի։ Սիրոյ մասին կը խօսի, որովհետեւ այս բոլոր պարգեւները սիրոյ հետ կապուած են, սիրով պէտք է ըլլան, Աստուծոյ սիրով կառավարուին։ Եւ երբ որ կը կարդանք, կը վերջացնենք Կորինթացիս 13, կ'ըսէ, ասոնց մեծագոյնը ի՞նչ է, կ'ըսէ, հաւատք, յոյս, սէր, կը մնայ հաւատք, յոյս, սէր, որոնց մեծագոյնը սէրն է։ Ուրեմն սէրը պէտք է ըլլայ մղիչ ուժը այս բոլոր պարգեւներուն գործածութեան։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Առաջին Կորինթացիս 13, 1-ի մէջ կ'ըսէ. «Եթէ մարդոց ու հրեշտակներուն լեզուներ խօսիմ եւ սէր չունենամ, ես ձայն տուող պղինձի պէս եղայ կամ հնչող ծնծղաներու պէս»։ Լեզուները, հրեշտակներուն լեզուները կարենամ խօսիլ, կ'ըսէ։ Ինչ մեծ բան, ինչ լաւ բան, բայց եթէ սէր չունենամ, կ'ըսէ, ես հնչող ծնծղաներու պէս եմ, կ'ըսէ։ Յետոյ, 2-ի մէջ կը խօսի մարգարէութեան մասին, կ'ըսէ. «Եթէ մարգարէութիւն ունենամ ու հասկնամ ամէն խորհուրդները եւ ամէն գիտութիւնը, եւ եթէ ունենամ ամէն հաւատքը մինչեւ լեռները տեղափոխելու ու սէր չունենամ, ոչինչ եմ»։ Հոստեղը բաւական պարգեւներ յիշուեցաւ, հաւատքի մասին, մարգարէութեան մասին, իմաստութեան մասին, խորհուրդներ հասկնալ, գիտութիւն ունենալ, բայց եթէ սէր չունենամ, կ'ըսէ, ոչինչ եմ։ Եւ 3-ի մէջն ալ կը շարունակէ նորէն գաղափար, նոյն միտքը։ Այո, այս պարգեւները շատ լաւ բաներ են, կ'ըսէ, եւ եթէ իմ բոլոր ստացուածքս աղքատներուն կերցնեմ, տալու պարգեւը, որ խօսեցանք անոր մասին, ու իմ մարմինս այրուելու տամ եւ սէր չունենամ, օգուտ մը չեմ ունենար։ Յուսամ ասիկա մեզի հասկնալի դարձաւ, որ այս պարգեւները կարելի է գործածել, բայց կարելի է սխալ կերպով գործածել, եւ ատոր համար միշտ Սուրբ Հոգիին պտուղը, ինը այդ յատկութիւնները, որ կան Սուրբ Հոգիին պտուղի մէջ, անոնք են, որ պէտք է կառավարին, եւ ամենամեծը անոնցմէ այն է, որ սէրը, եթէ սէրը չըլլայ, Աստուծոյ սիրով չըլլան այս բոլորը, կը տեսնենք, որ անօգուտ է, կ'ըսէ։ Իմ աղօթքս է, որ ամէնքս ալ այս մեզի տրուած պարգեւները հասկնանք եւ Աստուծոյ սիրով գործածենք իր փառքին եւ իր թագաւորութեան համար։ Տէրը օրհնէ բոլորը։